189 ME teachers atung class boycott labo pini nang litum phan nangachuphan ang kop athe bang labo ilitum karbiang long along non kaprek kisung kiboya issue do olo labang so issue bang non longri long pat pen cheng lo dak metham hampang along isi tomon lang no pen cheng lo sida men non isi serious issue abang ke si burning issue abang non nang iklang thub lake than bang atuma phan bainong ki bibe bo thak sini litum pini nang atuma phan ang chot phapo August 1 189 ME teachers atung class boycott labo kopia pot lo bulo tangte alang litum press meet 25 August arni ni lo kopia pot lo bulo tangte alang litum press meet 25 August arni ni lo laso arni ahut kapachini pona teng alang litum phan 25 month salary ipedat alang litum phan. You know, it's pretty hard to survive 25 months. Lasi, ilitum quality education puke chipu bomlo. Quality education one nangji karbiang longpu, do nangji karbiang longpu. Sida mehala quality education ki PG abang pu bang pia tu maphan le kepak reng tai. Nonson pini borjan pen ha dai thoran. School ke thandam nangji atu. Pulute daily kaike si duty bang sincerity cheklem damji pulotang tela litu jang thu ke thai pen cheng lo bhara hala ke thandam ji agut gari bhara kachipon laha gente salary pipe pin pen alang litu mete koson selang tum ke dam thek po ke thanam thek po la sinoni si bangke lalo je Karbiang Long Autonomous Council atu lake si negligence lo education sector putha isi negligence lo alang litum lanon 25th month laso salary about ke chuben si tangat na poke chuben si discuss na ko lage cabinet long polet nang ji alam lo non ilituma bangke alang litum non bangke kisung tang lo non tum ke nitum ke survive un elo non ke chicha un elo bu masi non bangke alang litum ta Mane cecak on elo bumasi asyang tong chibilo on 25 August ar nelang tum press meet along ni tum kadong ko bedal thek long lo nang lu tum media hoy ben pilo tidin ma thek long lo la ben alam tum kidu ki sung alam ame kriburing pen ra theng no people loi wang nang kok ke lo jang che la ya me thang bai nong ke chilong li pot lo alang lu phan appointment letter pilo la de da pipen 25 months Sincerely duty chedam dera hit talang itum phan don puan ta bainong pi thek thede ko pi pot lo la tot kali si aprang la LP school atum phan talo ta LP school bang non resolve lo la cabinet along chingwai kontang lo so da taxi la ME school atum phan bang ke non nilitum ahin pensioning ri dunji bang ke next cabinet alo bang ke alang tum phan approval pivek tha posini tuma hin pen tuning ridunji Karbiang Long Autonomous Council aki hai CM chule ram rong kham lapen ini tum kaching khon education in charge Richard Tok bi aka hai phan siname ja monon phi in future days laso a negligence bang vedet nang ko towards education abang ke lapen isi bang ke jongsi 25 months buitum langdam lo bolote lake ko anni teachers atum kiduki sungji ahe mari pen chenglok kabe sang ingti pen chenglok menthu kabe pen chenglok dak dolo alang lutum ki sung khona keram kirum beser alang lutum osomar kaching khona joine lahai students na hok dana pu a joine selang lutum ko ane che padu pen isia hok doloje arne sikini tum longji pu same non ban ke 25 months anang pleng tang lo la sinon puan ta alang litum jong si asyang tong radang lu chipi beson te cabinet along la swalam theta lele helang bon alang litum asyang tong non ki un elo ni litum ta ho pu hang se ran lo non ban ke je ni litum ta un elo now we can survive without salary pu alang litum ben ta non ban ke asyang tong che paklang lo lang si litum ta ka chini dun mati alang litum hang la an pipe den jobu la sila so puthak bang education ahi na bangke chelangun pame nang ji jong si quality education nang ji blote piniar di nang limunit ke man
nang linut arleng thigiman nang linut doctor punoi engineer punoi nililun monidman punoi ta majok noita laki ke chengsi ke dake than bangatu lo than bangatu phansi credit bidan nanji alang li tuma joine si pini ili tum image tok bogana the alang li tuma joine si pini ili tum la signature pen chenglo kaprek ason sirame amung sirame non ke manlong lo alang li tum de tum maphan abc nang than theson te piniar ni tum lahai the la si alang li tum maphan labang so issue bang ke neglect ponri posini li tum hin pen sirame choring ri pondu alang li tum pini kisung hektik lo alang tu pending duk cepak lang lo je nili tum maphan nili tum non kisung lo non nili tum un elo tu an lo asia tu mas council pen hala tu 2025 mission akimang lo je quality education karbyang long along wan nang jipu sira ben non bang ke tum ni thek long ke la 189 ab teachers atu maphan by nong ki bp sinoni tum thek pon long rong la sila ke si negligence lo la sila so pu thak alang li tum pe labang so akimang bang je mission 2025 bang ke quality education one clear popu la so akimang bang ke te akati kuk duk ko basun si theklong po ati non gunat sab sida be bang lo gunat sab long ite tum than bang tum phan bai nong pi pe pin pen pulo telang li tum ko son si o sumar tum phan ke than po la sila 189 teachers ahin pen kachuning rido je nili tum phan next cabinet meeting along ke approval nang pibek tha pu alang litum pencil me kachuning rido la pen nili tu mahin pencil me alang litum kachuning ri along chedon pira next cabinet meeting along bang ke alang tu phan approval pibek tha pu si nili tu mahin benta carding long term council atum phan sir me chuning ri pido